Dzisiaj my jesteśmy w Leni, w domu je Huberta Barenbrucha, który pochodzi z Głysyna, kule z Junowa. I tak po pierwsze chcę się spytać, we wspomnieniach może kąskiście, zanim przyjdziemy do wojny, z Głysyna, ze Junowa, tym bardziej, że o tyle ciekawe to jest, że wiele przed wojną pan ojciec był wójtem w Junowie. Co wy z tego pamiętacie? U nas w domu była zasada. Jak przychodzili do ojca interesanci, czy w ogóle goście, ludzie starsi, to dzieci do drugiego pokoju. Nie wolno było podsłuchiwać, nie, ale słuchać po prostu na rozmowę ludzi starszych, bez zezwolenia rodziców. On był wójtem do końca, jak się wojna wybuchła, jo? Do 39. Tak, bo przed tym był Skrzypkowski, ojciec tego Kazimierza. A potem to do wybuchu wojny był ojciec. Te sprawy urzędowe to było bardziej doma, nie na gminie zresztą, ale doma. Nie, one były w Sianowie. W Sianowie, tam w tym domku czerwonym. Ale tam było bardzo mało urzędników. To był wójt, sekretarz i woźny. Sekretarzem był pan Gadowski, który pochodził z południowej Polski. No i jak wybuchła wojna, to Niemcy wlezli i oni ma tyle płyku na początku, czy co sadzało? Aresztowali wielu ludzi, między innymi ojca. Pan był jeszcze młodym knipem, ale przeszedł 43 pewno i to oni brele na wojnę. Tak, pierwsze to było do tego Arbeitsdienstu. To nie było wojsko, tylko to były roboty przymusowe. Roboty takie przymusowe. Mnie powołali do Peenemünde. Tam, w to miejsce, gdzie produkowano tą tajną broń. Między innymi V1 i V2. To, że tam budowało się tą tajną broń, zdradził aliantom Polak. Początkowo alianci w to nie wierzyli, ale później jednak doszli do wniosku, że coś tam się dzieje, że coś, co nie wiadomo. Klemens Wicki, on przekazywał też te informacje, nie? On teraz jest patronem szkoły w Pępowie. Marta Szymichowska też takie nazwiska. Nie wiem o tym, nie wiem. Co wam tam robią? Budowaliśmy ogrodzenia tego terenu, na którym produkowało się tam coś, ale w podziemiach. A to były takie zabezpieczenia różnego typu. A widzę tych generałów niemieckich, rozmaitych tam. Nie. My tam byliśmy odizolowani. Ciekawostką taką, jeden inicjator pochodzący z Berlina zorganizował strajk, bo te słupy były ciężkie, a to 4 chłopaków nosiło betonowe. Bo tam byli i Polacy, i Niemcy, i Czesi, różnych narodowości. Po tym niemiecku, to po kaszubsku rozmawialiśmy między sobą. On mówił, rzucić słupy i stać. Nie bać się krzyku i dość długo wytrzymaliśmy. Ale potem nastąpiło rozłam i wtedy oni dostali górę, Niemcy. To oni są z cele. Nauczkę wiadomo jak na tym poligonie, w saperkach. Nalotów dużo było, tych alianckich samolotów, aż pewnej nocy. Latem. Alarm, oświetlenia z góry i zaczęły sypać się bomby. Ale to było tak zwane dywanowe bombardowanie. To znaczy tak, żeby nie pominąć żadnego niezbombardowanego miejsca nie zostawić. Plac kul placa, jo? Jeden zadradzimy. Tak, jeden samolot
leciał, bomby rzucił, dał znak świetlny u góry, że Queens. swoje zrobił po to, żeby następny lotnik od tego miejsca rozpoczął bombardowanie. Płakali wszyscy jak dzieci, każdy w swoim języku. Polacy wrzeszczeli mój Boże, Niemcy wrzeszczeli mein Gott, tam Francuzi też Boga wzywali. To było coś nie do opisania. Ziemia drżała. Drzewa bołaziwa przezioła. My byliśmy w lesie i tam były rowy okopowe i my w tych rowach. To były głębokie. No one miały chronić od tych odłamków. Była Sodoma i Gomora to bombardowanie. Paliło się cokolwiek tam, to kilka osiedli tam było. To przewrócono do góry nogami wszystko. A ta ziemia waj nie przekryła. Ile było takich wypadków i zabitych, i przysypanych, prawda, bo to były rowy głębokie. Te rowy sunęły się, zsuwały. Na ten wiek dziecięcy po prostu, ile ja tam miałem lat, 17 czy ileś tam, prawda, to coś okropnego. To było pierwsze przeżycie takie. A ty tych trypów musiał zbierać, czy? To była późniejsza historia, bo obowiązkiem naszym było wynosić i wywozić zabitych. Tych zabitych było wiele. Ja nie wiem ile, ale masa. A niech pan przypomni tych lat, by tam była siebie tyś, co iż pan pamięty. Był ten Ojciec. Nie, ojciec był też Antoni Preczkowski. Był Lewiński z Kartus, tego drogerzysty syn, ale on nie powrócił do Polski, on wyjechał do Kanady później po zakończeniu wojny. On był jeszcze tam w wojsku generała Maćka, razem tam z nami, a potem po zakończeniu wojny to on wyjechał. A tu jeszcze jeden na Burku, jo, zestu, jo? Elwart Bruno. Oni mieszkali przed wojną tam właśnie, ale nie w tej samej miejscowości, bo jak Niemcy wkroczyli, to oni z tego zrobili poligon. Wojna się skończyła, to on został tam na zachodzie. Zmarł tam. A ty później, oni waj przeniosli ze indziej, jo? Tak, wywieźli z tego miejsca tam kilka kilometrów w lasy i stamtąd wozili nas samochodami do pracy i my tych nieboszczyków wywoziliśmy, wynosiliśmy i tam składowali na jedno miejsce. Coś okropnego. Można rzec, że jakby z jednej strony jakby Anglicy nie zbombardowali, to V1, V2 to była bardzo groźna sprawa, nie? W wojnie. Tak. Ja zresztą o tych sprawach nie mogę dyskutować, bo skąd człowiek miał mieć wiadomości? Języka niemieckiego nie znałem, czytać nie potrafiłem po niemiecku i to człowiek nie wiedział nic. Później oni waj w Zole na front puścili. W tym Arbeitdienstie ja kilka miesięcy służyłem, nie pamiętam ile, a potem puścili do domu, a po dwóch, trzech tygodniach, nie pamiętam dokładnie, powołali do wojska. I ja byłem powołany do Szczecina, a potem było przygotowanie do wyjazdu na front wschodni. Udało się uniknąć. Ten wyjazd. Na wschód. W ogóle ja nie pojechałem. Ja zostałem oddzielony z tej jednostki. Do szpitala mnie wzięli. Przydzielili do jednostki, która została skierowana na front zachodni.
do Francji. Tam była ostatnia ofensywa niemieckiego generała Rundstedta. I tam właśnie my się zgrupowaliśmy, tam nie pamiętam ile nas było, 15 czy ile, byliśmy tak umówieni, jak będzie tylko okazja, to myśmy, bo tam było wielkie zamieszanie, to na terenie Belgii było. Jeden z nich, nawiasem mówiąc, on z Bielickim, tym nauczycielem z kolonii, przed wojną chodzili do jednego gimnazjum. On umiał po francusku i on poszedł tam do lokalu jakiegoś i tego właściciela pyta, gdzie tu pewna rodzina, żeby można się skryć. I co? Żołnierze niemieccy chcą się kryć na front tamtego, no ale trafi różnych ludzi. Ja, ale on mówi, my Polacy, my kilka tygodni głosy, że Polonais są w sąsiedniej wsi. Zdobyli to miejscowość. To wojsko polskie generała Maćka z tej strony. No oczywiście, że chcemy dołączyć. I tak złączyliśmy się z wojskiem polskim generała Maćka. I pierwszy gorący obiad, wy się wyobrażacie, i bułkę nie, chleb angielski, kwadratowy, biały, pszennej mąki chlebek. I nas wieźli do Szkocji, do miasta Serking. To nie były jednostki, to były tysiące Polaków. A potem ćwiczenia i wstąpiły do pierwszej dywizji pancernej, pierwsza kompania, 9 batalion. Generała Maćka. Generała Maćka, tak. Z powrotem. Na teren Niemiec do strefy okupacyjnej. Nie, wtedy jeszcze nie było wojny, koniec. Wtedy na front. A gdzie byście walczyli? Na terenie gdzie? Francji? Na terenie Francji, Belgii, Holandii. Do Wilhelmshaven. To było na terenie Niemiec, Wilhelmshaven. Tam było zakończenie wojny. A myśmy zostali, ta jednostka nasza, pierwsza dywizja pancerna, na terenie Niemiec okupowaliśmy Niemcy jako Polacy. To była ta strefa angielska, jo? Strefa angielska, tak. Rozwiązano i macie wolną rękę. Możecie wyjechać do Anglii, do Ameryki, a tu przyjechali oficerowie tu z Polski i tam namawiali do powrotu do kraju. Różnie ludzie wybierali. Ja wybrałem powrót do Polski. A niech pan już powie, jak pan wrócił do domu. To nie było chyba z jednej strony szczęśliwy, a z drugiej strony też nie do końca powrót. Bo doma wcześniej nie było. Tu brata nie było, ojca nie było. Nie, ojciec, brat był tam w Rosji, na Syberii, w Świerdłocku. On przyszedł, tam miał taką kromkę chleba. Ja miałem pod tym względem lepsze szczęście, bo wróciłem w mundurze. A ojciec? Nie wiem, nie byłem, nie żył, nie było go. W Grudziądzu. Tak, ale to jest zbiorowa mogiła, tam nie odnajdziesz nic. Byliśmy tam kilka razy.